Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dustó, hás gorí e hotá óilde maiyafuainolla. Honó uggúa maiyafuaré morotfuar bafmaye zodi zuitto za héngoilé, maiyafua híbattí ziyán kétab, ziyán aib, morotfuar bafmaye tuwa. Ek lombor óilde, maiyafua híba gura tilóde, thúra óilde, kar loge muhábbot goijjé, kar loge hórafi goijjé. Ek lombor híyan tuwa. Dui lombor or mazé óilde, maiyafua híba maincór loge adobor sáte hotábattára hoó né, maiyafua híba namás dua foré né. E dustó, e ziyán aib tuware hoi faron. Hétolla buli, please, dear girls, tuáñra mor hotá hánore mani loiba buli acá ummid gorong. Zeddúr faro heddúr ei aib ín tuáñrattú ferai no farar moton. Kiyólla héngole aib ín ferai héngole bóut dilam hoibo tuáñrar hotá. Hétolla buli híkka hoi no farar moton tuáñrattú soli farar nan, tuáñralla faida asé. Hétolla buli hoó za. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuáñra héndilla aibottú basi faribá moton gorí soliba buli mui acá ummid gorong.